Montage, Demontage, Schlässeraarbechten, D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. Dëse Mount och natierlech erëm vill Action a Faszinatioun Motorsport, e variéierte Programm. Mir fänken awer un mat engem flotte Rallye an den Heng seet eis wou mer do waren ugangs November. Majo, do ware mer um Rallye du Condroz. Dat war e mega gäile Rallye wou vill Action war an och mat Lëtzebuerger Participatioun vu 4 Ekippen. An leider huet dee Rallye awer net zum Lëtzebuerger Championnat gezielt. Wéi all Joers och 2016 rëm e genialt Starterfeld um Rallye du Condroz zu Huy. Zwee Deeg Course stungen um Programm, 16 Specialle Samsdes an 8 Sonndes. Moies waren d'Stroossen nach gutt naass a schonn an der drëtter WP erwëscht et de Chris Prinsen, dee liicht vun der Strooss ofkënnt mat sengem Peugeot. Hie verléiert scho ganz vill Zäit. Mam Craig Breen hei am Bild an dem Stéphane Lefebvre sinn zwee gutt auslännesch Spëtzepiloten sécher ganz waarm drop dëse Rallye kannen ze gewanne mat de Citroën DS3 R5en. No 6 WPen ass awer de Belsch Cédric Gerard mam Skoda Fabia R5 un der Spëtzt vun der Course. Vill Ausfäll gouf et schonn am Laf vum Samsdeg. Och de Leader vum Rallye Cédric Gerard erwëscht et an der allerleschter Special vum Dag. Hie kënnt vun der Strooss of a muss opginn. Sou schléisst den éischten Dag als Leader of den Irlänner Craig Breen mam DS3 R5. No 16 Specialle läit op der zweeter Plaz de Fransous Stéphane Lefebvre, ebenfalls op engem Citroën DS3 R5. Gutt Performance fir de Vincent Verschueren mam Skoda Fabia R5. Hien ass Drëtten am General an éischte Belsch. Op der véierter Plaz fanne mer e weidere belsche Pilot, de Xavier Busch mat engem Skoda Fabia R5. Och bis elo en excellent Resultat fir hien. Gudde Fënneften ass de Lokalmatador Manu Canal Robles mat engem Skoda Fabia WRC. E weidere WRC fanne mer op der sechster Plaz, de Chef vu Citroën, den Yves Matton mat engem Citroën C4. Op der Lëscht vun den Abandon fanne mer och wärend dësem éischten Dag de Skoda vum Ghislain de Mevius souwéi déi zwee nei Hyundaien vum Guillaume Dié an François Duval. Souwuel den Emil Bergquist, hei am Bild mam Citroën, wéi och de Cédric De Cecco mam Peugeot si vun der Strooss ofkomm wärend dem Samsdeg. Ebenfalls huet missen opginn de Xavier Bonnet mam Ford Fiesta. A wat dem Benoît Allain mam Skoda WRC geschitt ass, gesitt der un eisen nächste Biller. De Rallye huet zwar net zum Lëtzebuerger Championnat gezielt, trotzdeem war e puer Lëtzebuerger Equipagen um Start. Am beschten ofgeschnidden no dem éischten Dag haten de Georges Goedert an d'Patricia Wanderscheid, si waren déi 50. Mam Subaru Impreza. De Lëtzebuerger Rallye-Champion 2016 Steve Fernandes, hei nach schnell a spektakulär ënnerwee mam Peugeot 207 S 2000, kënnt awer leider net an d'Zil, wëll et Problemer um Auto goufen. No 8 Speciallen war de Steve nach op der 19. Plaz am General. Respekt! Um leschten Dag Course war net méi all ze vill lass op de Speciallen. No engem turbulente Samsdeg leeft et Sonndeg beim Team Kremer-Hermann vill besser an op der Arrivée ass den Equipage op der 76. Plaz mam Peugeot 106. Nom éischten Dag war nach de Georges Goedert de séiertste Lëtzebuerger. Sonndes huet de Bob Kelle mam Fiesta säi Rhythmus erhéicht an ass op der Arrivée just virum Georges. Sou gëtt den Duo Goedert-Wanderscheid déi 42. An d'Team Kellen-Hoffmann déi 41. Déi 43. Editioun vum Rallye du Condroz gewënnt de 26 Joer jonken Irlänner Craig Breen, deen 2007 mam Rallye-Sport ugefaang huet. 24,2 Sekonnen hannendrun ass den Zweeten am General, de Stéphane Lefebvre, ebenfalls mat engem Citroën DS3 R5. Excellent Resultat fir de Vincent Verschueren mam Fabia R5. Hie gëtt éischte Belsch an Drëtten am General an nëmmen 37,7 Sekonnen hannert dem Gewënner. Véierte gëtt de Xavier Busch, ebenfalls mat engem Skoda R5, an den Yves Matton kënnt op déi fënnefte Plaz mam Citroën C4 WRC. Gudde Sechste gëtt de Manu Canal Robles mam Skoda Fabia WRC. De Chris van Woensel fanne mir op der siwenter Plaz mam Lenzer WRC, deen ouni seng Strofzäit de Véierten am General gi wär. An nëmmen Aachte gëtt de Chris Prinsen mam Peugeot. A fir den Top Ten ofzeschléissen, fanne mer nach op der néngter Positioun den Adrien Fernémont mat engem Fiesta an zéngte gëtt den Davi Vanneste ebenfalls mat engem Fiesta R5. E grousse Luef un de Veranstalter, deen no puer Joer Paus erëm eng richteg Saarland-Rallye an d'Liewe geruff huet. D'Zentrum war zu Mäerzeg, e puer Kilometer hannert der Lëtzebuerger Grenz. Aplaz dass de Rallye Centre Alsace fir d'Coupe Rallye gezielt huet, wär et bestëmmt besser gewiescht Lëtzebuerger Piloten heifir an d'Saarland ze schécken. Ee Lëtzebuerger Team war trotzdeem um Start. D'Strecken waren extrem rëtscheg, wéi dir un eisen nächste Biller gesitt. Alt nees war de Rainer Noller de séiertste mam Mitsubishi Lancer. Och op der Plaz 2 an 3 sinn zwee weider Mitsubishien. Zweete gëtt de Steven Guisch an Drëtten de Jörg Brochard. Den Andy Schaus an de Jean-Marie Brachmann komme mam Opel Astra op déi gutt 16. Plaz. No déien zwee spektakuläre Rallye komme mir un d'International Motor Show um Kierchbierg. An den nächsten 10 Minutte weise mir iech eis Opname vun der Expo. Am Interview gesitt der spéider de Pascal Seebach souwéi de Charel Valentiny, Zweeten an der Lëtzebuerger Biergmeeschterschaft bei den Toureween. Bon Pascal, ech mengen mir sinn op der Euroracing Show, d'Editioun 2016. Ech menge mir hunn hei, si mer op engem Stand deen s du souzesoen e bëssen mat organiséiert hues. Mir stinn beim Conny sengem Auto, ech mengen dat war e Formel 3 Ralt RT 21 oder 23, ech weess net méi ganz genau. Erziel ons emol e bëssen iwwer déi ganz Geschicht Luxbazar, Conny an wéi dat alles zustane koum. Majo, fir emol direkt richteg ze stellen, et ass en RT 3 an dat ass esou zustane komm, datt mir deemools mat eisen Annoncen e bëssen innovant waren zu Lëtzebuerg an doduerch an aneren Zeitungen, an anere Medie keng Reklamm konnte maachen direkt an dat mir dann iwwer e sportlechen Ëmwee awer de Wee gesicht hu fir an d'Medien ze kommen an do op de Conny gestouss sinn an hien do gesponsert iwwer laang Joer erfollegräich gesponsert hunn. Jo, dat ass einfach, ech mengen leider Gottes hat eis jo déi traureg Nouvelle erreecht am Februar, dat de Conny vun eis gaangen ass an dono wou ech mam Organisator geschwat hunn, war et alt fir dëst Joer eng Aktualitéit fir dat dës Joer ze maachen, fir him awer nach eng Kéier Merci an Äddi ze soen. Ech hat den Auto nach a seng Fra, d'Claudine, war d'accord fir eis nach Coupen ze ginn. Mir krute vu ville Kollege Journalisten an esou d'Fotoen zur Verfügung gestallt, den rtl Videomaterial, esou datt mer awer mengen ech e schéine Stand kruten, wat him awer gerecht gëtt. Bon, d'Saison ass eigentlech gutt gelaf. Mer haten zwar vill technesch Problemer insgesamt mat den 3 Autoen, mee ech mengen, mengt Resultat seet, datt awer alles am grousse Ganze gutt geklappt huet. D'nächst Joer si mer natierlech erëm derbäi mat 3 Autoen, Schilling Performance wéi och dëst Joer voll derbäi. Virun 23 Joer ass Enn Abrëll zu Lierneux an der Belsch eng Provincial Biergcourse organiséiert ginn. Mir weisen iech déi spektakuläertste Biller vum Dag. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.